panghobasion sian tongatonga ni hurianta tu keluarga, tarlumobi ma tu ianakkonta si Nopa dohot si Renanda naung manjalo pasupasu pardongansaripeon sian huria ni Tuhanta marhite naposona. Tangiang ni hurianta tu hamuna saluhutna amanami dohot inanami, sai tongtong ma didongani Tuhanta hita. Tarlumobi ianakkonta on gabe keluarga halomoan ni Tuhanta, keluarga sitiruon, na sai tongtong mamboan goar ni natoras ala ni denggan ni parange dohot pardongansaripeon. Alani i amang inang, di ulaon na mangihut, tangiang ni hurianta, mardalan ma dohot denggan, dipatulus Tuhanta ma na sinangkapan ni keluarga, suhut paranak dohot suhut parboru. Tuhanta ma na mamasumasu. Songon i ma na boi hata pasahat hami sian tongatonga ni hurianta. Horas ma di hita. Di siala asi dohot holong ni rohana, boi mardalan ulaon pamasumasuon ni anakkonta, suang songon i nang di parumaennami. Na huparsangapi hami, inang pendeta, nang saluhut pangula ni huria HKBP Ebenezer Pasir Indah. Na huhormati hami hahaangginami, suang songon i nang di hulahulanami, tulangnami, bona tulang, tulang mangihut, nang hulahula na marhahamaranggi. Na huhaholongi hami raja ni pamoruonnami. Amang raja, inang soripada, mauliate godang do na boi hupasahat hami tu hamu di apala tingki on, sian hami suhut paranak, ala boi do mardalan dohot uli di pamasumasuon ni anak ni huria i. Sude i ala ni tangiangmuna tu Amanta Debata. Dohot on pe di hamu amang raja, inang soripada, simpul sian joro ni Tuhan on, hami sian suhut paranak manggokhon tu hita saluhutna, asa marniang ni langka hita di na mangadopi ulaon, i ma sihabatahon di gedung HKBP Kapling Lama, Batu Aji Lama. Sian hami suhut paranak mangido dohot gomos tu hamu amang raja, inang soripada, asa didongani hamu hami tu gedung HKBP Kapling Lama, laos disi do di na pasahat adat huhut manjalo adat sihabatahonta. Songon i ma na boi hupasahat hami sian suhut paranak, mauliate ma, Tuhan na memberkati. Na pinarsangapan saluhutna parhalado ni hurianta HKBP Ebenezer na adong di inganan on. Suang songon i nang saluhutna ruas ni huria HKBP Ebenezer na adong di inganan on. Tarlumobi ma di hamu hulahulanami raja i Lumban Tobing, tulangnami raja i Lumban Toruan, bona tulangnami raja i, suang songon i saluhutna angka raja ni tuturnami. Dung sidung annon acara pamasumasuon sian inganan on, rap udur ma hita tu inganan naung huparade hami, i ma di gedung serbaguna HKBP Batu Aji Lama. Disi ma hita di na laho mangan indahan na las dohot minum aek sitio-tio, huhut manjalo dohot pasahaton adat di hita sihabatahonta. Songon i ma boa-boa sian hami bona ni hasuhuton, sian suhut parboru. Sai boti ma hami mardongan mauliate.